Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Was ist der Unterschied zwischen mir und einem Schneemann? Den Schneemann kannst du nur im Winter am Arsch lecken. Oh Mann! 18, dieses Jahr ab 18. Ich hab gehofft, es wär irgendwas mit Karotten. Das war kein Witz, das war ein Statement. War ein Statement, ja. Ja, das war ein Statement. Politisch eigentlich war das, oder? Treffen sich zwei Schneemänner, sagt einer: „Sag mal, riechst du hier auch überall Karotten?“ Treffen sich zwei Schneemänner, sagt der eine: „Lässt noch 50 Euro runter“, sagt der andere: „Wart bis Juli, da bin ich wieder flüssig.“ Schneemannwitze ist gut. Schneemannwitze. Nächstes Jahr Schneemannwitze. 24 Schneemannwitze. Genau. www.palzrock.de.